Tu su dva čmigića. A, jel jesu? Why you put it in this? I don't know why. Haj. Baka prigovara neke. Reci haj. Haj. Reci haj. Reci bok. Reci, ej, čmigići, gdje ste ja? Reci, auf bigs. Črevano plot. Kokoša. Od mačka črevano plot. A ne? Kaj glediš to? Ko je to tam? Mali miš? Mali miš ono? Čuješ? Krištek. Krištek. Čmigulja. Kaj si se tokne, maduli, lej? Čuješ me? Dečec. Mačkec. Glej tam. Glej. Gdje se smije? Nećeš.